rabbil alamin. Subhanallahil malikid dayyan. Subhanallahi syadidul arkan. Subhanallahi man yadhhabu bil laili wa ya'ti bin nahar. Subhanallahil hannanil mannan. Subhanallahi musabbahi fi kulli makan. Wa nusalli wa nusallim wa nubarik wa nu'azzim ala sayyidina wa habibina wa tabibi qulubina wa maulana Muhammad al-mauludi min asrafil wa ala alihi wa ashabihi dzawin nufusi tahirah. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ilahi, anta maqsudi, wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka, amma ba'd. Hadratal ulama wal ajilla, wa nakhussu bi dzikri ajunanèpon sè molja murabbil Madrasah Al-Ishaqiyah, ajunan sè molja Kiai Haji Abdurrahman, sè abdhina amolja'aghi, jhughân sadhâjâ pangasuh, sadhâjâ sè ngajhâr bâdâ è madrasah ka'dinto. Sadhâjâ sè molja para kiai, para pangasebbhu, para pinisebbhu, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asmana sèttong bisttongnga, namong abdhina ta' ngorangè rasa hormat jhughân rasa ta'dhim dâ' para ajunan sadhâjâ sè molja. Jhughân ta' loppa abdhina dâ' ka sè molja Bapak Kapala Dhisa Larangan Kecamatan Gending, ajunanèpon sè molja Haji Ahmad Zaini, sè dhân kaulâ amolja'aghi, ajunan wali murid undangan sadhâjâ sè molja, sè moghâ-moghâ sadhâjâ èpamoljâ'â sareng Allah dhunnya akhèrat. Samoghâ sadhâjâ èpatekka hajhât dhunnya akhèrat. Samoghâ èpasoghiyâ sadhâjâ dhunnya akhèrat. Moghâ-moghâ sadhâjâ èpasalameddhâ dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Alhamdulillah, partama-tama bhâdhân kaulâ ngabidhi pojhi sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ è sèyang samangkèn èkarsanè tor èkasokanè sareng ajunanèpon Allah kaangghuy apongkol-kompol è majlis ka'dinto sè insyaallah majlis penno kalabân barokah. Moghâ-moghâ akompola dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ sè molja asarengnga kalabân toronna rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèngghâ kalabân rahmatta Allah, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èpadhâddhi orèng sè ongghu-ongghu tebbel iman takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Shalawat sarta salam ngèrèng ngatorraghi dâ' Baginda Sayyidil Wujud, Sayyidil Mahbub, Sayyidina wa Habibina Muhammad. Samoghâ-moghâ kalabân maos shalawat dâ' ajunanèpon Baginda Rasul, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èpadhâddhi ommat sè senneng tor sè cinta ngèrèng lampa-lampaèpon Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sadhâjâ sè molja, sè sami-sami èmolja'aghi sareng ajunanèpon Allah. Arè samangkèn acara Khatmil Qur'an jhughân haflatul imtihan lagi. Sobung laèn tojjhuwân abâdhâ'aghi acara è ka'dinto mungkin kèng terro nyo'ona dâ' ka Allah, kèng terro ta' mènta'a dâ' ka Allah, moghâ-moghâ madrasah ka'dinto ta' ambuwâ ngajhâr sampè' arè kiyamat. Bân moghâ-moghâ sè ngajhi ka'dinto, sè asakola è ka'dinto, èpadhâddhiyâ orèng sè tèngghi dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto parnyo'onan lakar dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ salaku orèng seppo, maka ta' kèngèng bhunten kodhu nyo'onaghi, du'aaghi pottra-pottrèna, mènta'aghi dâ' ka Allah sopajâ na' poto, na' poto min yaumina hadza, dâri arè samangkèn sampè' arè kiyamat, èpadhâddhi na' poto sè molja mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sadhâjâ sè molja, tapè kaangghuy atabâ terro ngaollèya na' poto sè molja ka'dinto ta' ghâmpang. Tidak semudah membalikkan telapak tangan. Ta' ghâmpang, bânnya' cara, bânnya' sarat sè kodhu èlakonè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ mon terro andi'â ana' sè molja. Di antaranya, mon terro andi' ana' molja, maka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kodhu ngalakonè empa' sarat. Empa' sarat nèka manabi èkalako bân dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, baik bhângsa kèyaè, saè bhângsa ustad, hatta bhâjingan sakalè kor bisa ngalakonè empa' parkara ka'dinto, pottra-pottrèna insyaallah bhâkal dhâddhi orèng sè molja mongghu Allah jhughân mongghu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ponapa empa' sarat ka'dinto? Empa' sarat ka'dinto èsebbhut è dhâlem kètab Jurumiyah. Diponapa è dhâlem kètab Jurumiyah? Manabi santrè onèng sadhâjâ ta' èngghi? Onèng, insyaallah onèng ka Jurumiyah. Bânnè insyaallah cè' onèngnga. Dhâlem macana kètab Jurumiyah, "Lirraf'i arba'u alamati." Ai lirraf'i ila maqamil muqarrabina arba'u alamati. Èkaandi' orèng sè terro tèngghiyâ dârâjhâddhâ, terro semma'a dâ' ka Allah, terro ètarèma'a du'ana sareng Allah, tor terro èkasennengnganna sareng Allah, bâdâ empa' tatengnger, bâdâ empa' sarat sè kodhu èlakonè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Ponapa empa' sarat? Nomer sèttong ad-dhammatu, nomer sèttong nèka dhammah. Sè nomer duwâ' nèka waw. Sè nomer tello' alif, sè nomer empa' nun. Dhâddhi pasèra saos kor bisa ngalakonè empa' sarat ka'dinto, insyaallah bhâkal dhâddhi orèng sè molja. Ponapa dhammah? Dhammah ka'dinto dhammul muridi ila syaikhi wa suhbatihi wa khidmatihi wa ta'dhimihi wa mahabbatihi. Sè ènyamaè dhammah ka'dinto dhammul murid, akompola morèd, ila syaikhi sareng ghuruna, wa suhbatihi lebur asareng ghuruna, wa mahabbatihi cinta dâ' ka ghuruna, wa khidmatihi aladhinè ghuruna, wa ta'dhimihi tor ngagungngaghi ghuruna. Nomer sèttong, mon terro dhâddhi orèng molja, palebur ngabdi dâ' ka ghuru. Lebur ngagungngaghi ghuruna. Orèng mon lebur ngagungngaghi ghuruna, lebur aladhini ghuruna, sè malarat bi' Allah, insyaallah èpasoghi. Sè bhudhu bisa èpaalèm, kor lebur aladhini ghuruna. Dhân kaulâ ghi' carèta. Acarèta dhimèn ta' ènggi? Dhân kaulâ ghi' bâkto è pondhuk, nèka bânnè carèta parkara nyata. È bâkto dhân kaulâ ghi' bâdâ è pondhuk, dhân kaulâ andi' kanca, Pa'. Angghep nyamana Muhammad ghellâ'. Kaulâ andi' kanca nyamana Muhammad. Muhammad ka'dinto neng è pondhuk ta' pernah asakola. Ta' pernah ngajhi. Ta' pernah maso' madrasah, ta' pernah noro' ajhâr kitab, ta' pernah. Napa sè èkalako Muhammad? Muhammad nèka lakona ghun ra-kora è dâlem. Sa-sassa, nyarè kaju, atana, alako sabâ, napa sè èpakon kèyaè, Muhammad nèka alako. Ta' pernah alako sakalè. Dhâddhi ta' pernah ngajhi sakalè, la alako bân arè. Dhâddhi salama Muhammad nèka mondhuk 17 taon, Muhammad nèka pagghun kellas sipil, ta' ghâ-oghâ. Artèna mon è kanto kellas PAUD mungkin, ghi. Dhâddhi Muhammad nèka kellas PAUD ta' ghâ-oghâ 17 taon nèka mondhuk. Tapè napa sè èkalako? Muhammad nèka napa èpakon ghuru, "Cong, bersè," langsung abersèyan. "Arowa, Cong, sassa," langsung èsassa, èpabersè. Nèka lakon Muhammad. Dhâri ngabdhina Muhammad nèka ka kèyaè, salama mondhuk 17 taon nèka ngabdhi ta' asakola sakalè, walaupun Muhammad nèka ta' bisa maca kètab. Dhâddhi Muhammad 17 taon mondhuk ta' tao maca kètab sakalè. Maca Qur'an bhâi pot-lopot, napa polè kètab. Tapè kalabân takdir Allah, saamponna Muhammad palèman dâ' ka romana. Muhammad nèka palèman dâ' ka romana. Lha Muhammad nèka kèr-pèkkèran, Pa'. Adhu. Engko' rèya mondhuk 17 taon, nè. 17 taon rè engko' ta' tao ngajhi, ta' tao asakola. Kèng dâ' remma rèya. Sedangkan can masyarakat engko' mestè koca'an, lèmpolan 17 taon mondhuk. Dâ' remma carana engko' rè sè pagghun nyangghebbhâ alèm. Akhèr Muhammad nèka pas mellè surban sè rajâ, Pa'. Mellè surban sè cè' rajâ. La pas sè nyangghuy sanèka pas cè' rajâ. Padâ nebbhâ motor ka salèp. Dhâddhi ca' tatangghâ, "Oh, alèm ongghu Muhammad rowa." Atanya sèttong ma' ètemmo jâ' alèm. Ebbhu, laèn potongan. Mondhugghâ 17 taon, surbanna cè' rajâna èko. Dhâddhi mon terro nyangghu alèm la parajâ surbanna. Kaulâ kalèro ghellâ' nyambi sè nè'-kènè'. Pangaran nyambi sè rajâ kaulâ, Pa'. Karna mon nyambi sè rajâ tako' anu, kèr-pèkkèran. Nèka kènè' ka kaulâ rajâ ghâllu jâ' ta' biyasa surbanan kaulâ. Kèng bâk-berrâ' sabâ ghâllu. Tapè bâk rajâ surban nèka kaulâ nyambi surban rajâ, nyatana sambi maènga' ka towan roma. Artèna tako' berkat dhâggi' ta' moso' èbâ' dhâddhi surban. Allahumma sholli ala Muhammad. Ampon kèng jhâ' dhâddhi parasaan ta' ènggi. Kaulâ acaca berkat jhâ' dhâddhi parasaan nèka aghâjâ'. Artèna berkat jhâ' paso'aghi ka parasaan, tapè paso'aghi ka kersek paghi preman. Mon pas sè kana' ka parasaan, ta' ollè napa dhâggi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhèrra ponapa Muhammad ka'dinto? Saamponna Muhammad asurbanan ènyanggep alèm bân masarakatta. Lha Muhammad nèka pas ètemmo orèng soghi è dhisana ka'dinto, bâdâ orèng sanget soghi, andi' ana' sèttong binè'. Ngoca' sè Pajji, ngolok tatangghâ, "Cong, kèna, èngghi napa, Pajji?" "Cora' Muhammad ro alèm." "Wah, alèm, Pajji. Kaulâ katemmon bâri' surban nèka wajhu, Pajji. Mestè alèm nèka." Dâ' remma jhâ' sè ngèkem atongko', cocok mon nèka èko. Akhèrra sè Pajji nèka entar ka compo'na Pa' Muhammad. Entar Pa' Muhammad nèka, Pa' Muhammad nèka lakona ajhuwâl kaju ka pasar, Pa'. Kaju tono' èpèkol èjhuwâl ka pasar. Pas sè ka'ènto dâpa', "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sampèyan Pa' Ji?" "Èngghi." Singkat carèta, can Pa' Ji, "Pa' Muhammad, engko' dâ' enna' rè andi' kepentingan." "Penting ponapa ka'ènto, Pa' Ji?" "Ko' terro ana'na bân rè nèka mantowa engko' èkowa." Dhâddhi, mon terro èlamar orèng, ana'na ghi' paalèm. Takalè maalèm ta' napa ghâllu, kan? Allahumma sholli ala Muhammad. Abbhu, èkamantowa dâ' remma, Pa' Ji, jhâ' ghulâ orèng malarat. Ghulâ nèka orèng mèskèn, orèng ina. Dâ' remma jâwâbbhâ Pa' Ji ka'dinto, "Engko' ta' ngabâs bâ'na polana sè malarat, engko' ta' ngabâs jhâ' bâ'na polana mèskèn, tapè engko' ngabâs ana'na bâ'na polana alèm." Dhâddhi èkamantowa bi' engko'. Èngghi ngèrèng, singkat carèta, Muhammad nèka pas èpakabin sareng pottrana Pa' Ji nèka, Pa'. Saamponna akabin ollè sabulân du bulân, Pa' Ji nèka manggil dâ' ka Muhammad, "Cong, Muhammad, ka'dinto, Bâ'. Engko' rè andi' kapentingan ka bâ'na, Cong." "Ponapa, Bâ'?" "Arè dâ' iyâ. È dinna' rè kèng tadâ' pondhuk, Cong. È dinna' rèya tadâ' madrasah. Dâ' remma jhâ' sangèng bâ'na aghâbây madrasah?" Muhammad langsung ngeca', "Takerjhât, ya Allah, apes kok." Apes kok. Jhâ' rèng ta' tao maca kètab èsoro aghâbây madrasah, dâ' remma nèka. Coma kalabân ngandhâllaghi barokah dâri ghuruna, Muhammad nèka langsung ajâwâb, "Siap, Bâ, ghulâ aghâbây madrasah." "Oh iyâ, Na', mayu siapaghi tana rowa bangun madrasah." "Èngghi, Bâ." Pas atanya mattowana nèka, "Aghâbây bârâmpa kellas, Na', madrasah?" Muhammad takerjhât, "Adhu, bârâmpa lambâ' kellas." Karna è pondhuk ta' sakola sakalè nèka. "Bârâmpa kellas?" Akhèrra Muhammad nga'-ngèngan, "Cora' pètto' bhâi." Tiba ngoca' pèttong kellas. "Pètto', Cong?" "Èngghi, Bâ." "Oh, iyâ, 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 iyâ." Langsung jhâ' rèng mattowana padâ budhuna, langsung aghâbây pèttong kellas. Pèttong kellas langsung madrasah. Dhâddhi, sakola'an dâri kellas sèttong sampè' kellas pètto' Imam Muhammad nèka kadhi nèko. Pèttong kellas. Saamponna madrasah nèka dhâddhi, saamponna madrasah nèka dhâddhi, santrè nèka langsung aosan. Langsung possa', anapa? Lakar è ka'dinto sobung kèyaè. Atosan, samponna atosan santrè possa' pèttong kellas, dâri kellas sèttong sampè' kellas pètto', Muhammad nèka kèr-pèkkèran, "Apa sè èajhârraghi engko' rè? Masa' na'-kana' èajhâr ngarè' jhâ' ko' lambâ' ghun ngarè' è pondhuk?" Tapè kalabân barokah dâri ghuruna, Muhammad nèka mator ka mattowana. Ta' langkong bânnya' bisa mator, "Iyâ apa, Cong, èko?" "Dhân ghulâ mon ngajhâr santrè pèttong kellas nèka kadhibi' ta' mampu, èko." "Padâ remma, Cong?" "Ghi' kodhu nyarè ghuru tugas nèka pabânnya'." "Bârâmpa mèghi', Cong?" "Palèng sakonnè' 10." Can Muhammad, "Lebbi mon 10." Mattowana ka'dinto budhu atangtangan, "Ma' polè 10, Cong. Ta' kalè 15 nyarè, engko' sè majârâ, èko." Èngghi, èngghi, èngghi. Akhèrra Muhammad nyarè ghuru tugas langsung 15 mèghi', Pak. Jhâ' rèng kellassa pètto' ghuru 15 lebbi ghuru nèka. Padâ remma, akhèrra sè 15 nèka ngajhâr ghântèna, Muhammad ta' osa ngajhâr, ta' osa morok, ta' ma'-semma' ka madrasah, langsung bi' masyarakat ènyolok kèyaè. Saè ta' saè? Ta' ngajhâr dhâddhi kèyaè, ta' morok ènyolok kèyaè, padahal budhu Muhammad. Nèka kanca ghulâ pondhuk nèka. Singkat cerita, saamponna santrè bânnya', ternyata pas bânnya' sè mondhuk, Pak. Ampon aghâbây pondhuk bânnya' santrè. Muhammad kèr-pèkkèran, "Engko' rè mon ghun ngandhâllaghi ghuru tugas, dhâggi' engko' bi' masyarakat ènyanggep budhu. Sanajjhân engko' budhu kodhu ngèta ka kèyaè." Akhèrra dâ' remma, Muhammad nèka pas buru entar ka kèyaè, ka tempat ghulâ sè mondhuk nèka. Pas nyabis mator ka kèyaè, "Kèyaè, nyabis pamator ka'dinto. Iyâ apa, Muhammad? Abdhina mangkèn andi' musibah tor apes rajâ ka'dinto, Kèyaè. Apa musibah apa, Muhammad? È roma ka'dinto santrè lebbi 500, Kèyaè. Dâremma jâwâbbhâ kèyaè, jârèya bânnè musibah, Muhammad, jârèya kamoljâ'ân, kasuksesan dâri Allah. Muhammad ajâwâb, "Èngghi, Kèyaè, manabi ka ajunan mènangka kasuksesan kamoljâ'ân karana ajunan arè. Tapè karana abdhina budhu, ka'dinto musibah sè palèng rajâ." Terros apa bânnè tandhâna, Muhammad? Dhâbuna, "Abdhina ka'dinto nomer sèttong nempowaghina ka ajunan." Apa nempowaghina apa, Muhammad? Pokok nempowaghina abdhina. Lambâ' abdhina ka'dinto ta' èpangajhi, ta' èpasakola, ta' èpanoro' napa, ghun èpatana, èpangalè, èpasassa, sangka abdhina nèka budhu. Maka abdhina mangkèn nempowaghina, onèng ta' onèng, alèm ta' alèm, bisa ta' bisa maca kètab, ètempowaghina ka ajunan. Kèyaè nèka kèr-pèkkèran, "Jâ' Muhammad, la nemmo bhâi acara." Padahal mah, kèyaè ka'dinto cerdas juga. Dâremma dhâbuna kèyaè, "Muhammad, è bâkto lambâ' bân mondhuk è dinna' pangasona rèya sapa, èkowa?" "Èngghi abana ajunan." "Oh, bânnè engko' berarti, Muhammad." "Èngghi ka'dinto." "Oh, mon bânnè engko' bân sala alamat nempowaghina engko'." Muhammad Madinah, dâ' iyâ bhâi bân Muhammad, bân entar ka kobhurrâ abah, abirin adu'a bân ka Allah neng kobhurrâ abah. Insya Allah bâ'en bhâkal alèm andi' èlmo, palèng sakejjhâ' bâ'en samènggu bâdâ è nyastana abah. Muhammad ka'dinto langsung alonca', "Siap, Kèyaè," langsung mangkat dâ' astana kèyaè. Langsung dâpa' ka astana kèyaè, è nyadâ' nèka ghulâ paèsan è lo'on nèki. Paèsan, paèsan, nèki paèsan. Bâdâ paèsan è lo'on. Dâpa' tegghu' bân Muhammad. Ta' ca'-ngoca' napa sè rèng budhu, Muhammad. Macana pas langsung nyodhu, "Kèyaè, Kèyaè." Paèsanna sè nyodhu, "Kèyaè, Kèyaè, enga' ajunan ka abdhina." Sè rèng budhu, rè, enga'. Abdhina lambâ' morèd ajunan sè pangalè monono nèko. Sè patana èpasassa è ka'dinto, ka'dinto mangkèn budhu, èko. Pokok mangkèn tempowaghina ka ajunan. Mon ta' taghâ' abdhina tao maca kètab, locot la locot paèsan. Ènyodhu Muhammad nèka paèsan nèka. Locot, locot. Napa sè èbâca Muhammad? Gini lho, Bu. "Kèyaè, Kèyaè, palèng maghi nangès Muhammad nèka samènggu nangès, Bu. Kèyaè, palèng abdhina, Kèyaè, palèng kan abdhina budhu, gara-gara ajunan tempowaghina, Kèyaè." Nangès samènggu, nangès ta' bu-ambu. Saamponna ollè samènggu, Muhammad nèka amimpè èrabui sareng kèyaè ka'dinto. Dâremma ghulâ ta' nyebbhut asmana kèyaèna. Kèng mon ghulâ nyebbhut, insyaallah sampèyan onèng. Kèng ghulâ ta' nyebbhut. Akhèrra dâremma kèyaè ka'dinto è dâlem mimpèna Muhammad, kèyaè ka'dinto adhâbu, "Muhammad, bâ'en molè morok alèm." Nèka è dâlem mimpè. Takerjhât Muhammad, sip, mon nga' rèya. Sip. Akhèrra Muhammad abâli nyabis ka kèyaè sè anom nèka, ka sè ngodâ nèka. "Ta' langkong, Kèyaè, abdhina marè atarakat è yastana." Samènggu, èngghi apa sè bocor sabhârâng ka'dinto. Sabhârâng sè ta' maca napa pon nangès nèka. La bocor sabhârâng. Akhèrra bâdâ dhâbu kèyaè, Muhammad dâremma mimpèna. Abâli dâteng laman èngghi dhâbuna kèyaè, "Ma' bâ'ân molè morok alèm." Èngghi. Saka'dinto. Pas kèyaè adhâbu, "Iyâ, mon dâ' iyâ, Ma', bâ'ân satèya molè morok alèm," dhâbuna kèyaè ka'dinto. Muhammad dâri terjhât, dâri sennengnga, alonca' èkaloppaè sè asalam ka kèyaè, langsung molè. Dhika'an bâ' kèyaè, "Muhammad, Muhammad, abâli, ta' salaman, loppa ka'dinto." Dhâddhi, mon bâdâ santrè bhunga èkaloppaè ta' asalaman ka kèyaè, ka ustad, èkè' dâri bhunga. Ghi' sèttong dâri bhunga, nomer duwâ', ghi' kadhâng ta' tao napa kèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Marè saka'dinto, Pak. Muhammad nèka dâri Jember, kèyaè ka'dinto dâri Jember, dâri Jember. Muhammad ka'dinto dhâri sennengnga marè nyabis ka kèyaè, dhâri Jember ka Majâng, rongan Muhammad Majâng, kèra-kèra dhâri ka'dinto ka Brigâ. Mon è ka'dinto Brigâ, Bhângkalan. Dhâri sennengnga Muhammad ta' noro' motor, Pak. Ta' noro' taksi, la ajhâlân dhâri Jember ka Majâng sambi maca dhâbuna kèyaè. Napa sè èbâca? Èbâca ro'-noro'. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad bâ'na molè morok alèm. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad bâ'na molè morok alèm. Nèka dhâri Jember ka Majâng sè èbâca, Pak. Padahal bân kèyaè bânnè èsoro bâca. Kèng dhâri lakèna bu-dhâbuna kèyaè èbâca nèka, Pak. Bânnè amalan. Dâpa' ka Majâng Muhammad ka'dinto marè solat dhuhur. Langsung Muhammad ngala' kenthèng kalabân kayakinan atas dhâbuna ghuru, "Mon satèya engko' alèm," can Muhammad. Kenthèng, langsung kenthèng. Ting, ting, ting. Nyander para ustad kabbhi, ka'dinto kèyaè. Anu, sadhâjâna para ustad ngajhi, engko' satèya moroka. Èngghi kètab ponapa, Kè? Ihya Ulumuddin. Ta' ghun-angghun. Padahal kètab Ihya mungkin mondhuk, Kè, mon mondhuk 7 taon, èsoro maca Ihya, Kè, ghighi jâ. Malarat. Langsung Muhammad nèka entar ka masjid, ka mosolla. Langsung nyambi kètab. Jhâ' kètab apa Muhammad rèng ghi' ta' patè tao. Biyasana juz sèttong èkala' kadhâ' èkaloppaè juz empa' sè ghi'. Langsung èbukka', Pak, bismillahirrahmanirrahim. Juz, oh, juz empa' kan, sandi-sanduna tas sakalè. Padahal kèng sala. Akhirnya santrè bubar, ta' langkong bubar, ngala' juz empa' ghâllu kabbhi. Dhâddhi kèyaè ghi' adhânte' nèka mosolla. Akhirnya si Muhammad nèka pas bukka' sè kètab. Napa sè èbâca pertama? Kèng bâca è atè, ta' bâca è lèsan. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad bâ'na molè morok alèm. Kèng bâca è atè. Langsung èbukka' faslun. Langsung Muhammad nèka alèm, bisa maca kètab saka'dinto jhughân. Ka'dinto barokana ghuru. Dhâddhi mon aladhinè ghuru, insyaallah, walaupun è ka'dinto ta' pernah ngajhi, è ka'dinto ta' asakola, pola lebur aladhinè kèyaèna, insyaallah bhâkal dhâddhi orèng molja è dhunnya kantos paghi' neng akhèrat. Amin, Allahumma. Ghulâ sabbhânna kaonjhângan èkon Muhammad nèka, kanca pondhukan, Bu. Ojhân ghulâ pangajhi, tanya'aghi bân, "Mat, apa kè, Bu?" È Muhammad ka ghulâ nèka ngolok jurèt. Ghulâ ka Muhammad ngolok gendrang. Enggak, Bu, tablet, ghulâ dhâddhi nyolok gendrang. Nèka gendrang, ya. Apa kè? Bâ'na pagghun amalan è bocah sabbhân, pagghun è wirid, kok. Dhâddhi pagghun sampè' mangkèn nèka. Dhâddhi ghulâ sossa, mon tangana ta' èpaèntar ka bâ'na Muhammad. Arapa kè ta' bâ'na jadi du'a ngajhi. Para rabu sè molja, nèka ghunana orèng mon ngabdi dâ' ka ghuruna, padahal Muhammad bânnè pottrana kèyaè, ana' rèng biyasa, tapè karna ngabdi ka ghuruna, samangkèn nèka santrèna lebbi sèbuwân. Orèng biyasa, bahkan budhu, goblok, coma karna barokah dâri ghuruna bisa dhâddhi orèng molja, tor dhâddhi orèng alèm. Samoga-moga na'-kana' sè asakola è ka'dinto, sè ngajhi ka'dinto, moga-moga andi' èlmo sè barokah. Tor abarokaè, moga-moga andi' èlmo sè manfaat, tor amanfaatè, moga-moga sadhâjâ ollè barokah ghuruna Kèyaè Haji Abdurrahman. Amin, Allahumma. La ngabdi nèka, Pa', bânnè ghun morèd. Tang orèng seppona morèd, nèka palebur nyabis ka kèyaèna. Nyabis ka kèyaèna. Eppa' Muhammad nèka bilâ ngèrèm ka Muhammad, nyabis ka kèyaè. Apa, Pa' Muhammad? Ta' langkong, Kèyaè. Abdhina matoro' Muhammad. Massra'aghina Muhammad ka ajunan, èpangajhi èngghi, ta' èpangajhi èngghi. Manabi saos asala kènè' tokol ta' ponapa, ma' polè ghun ètokol onlaw, ta' kapotong bân abdhina ètarèma, ètarèma potongan. Nèka pamasrana. Di sampèyan na'-ana'an mon terro andi' èlmo sè barokah, massra'aghi ka kèyaè ka'dinto, jhâ' tèng-èntèng, patembus sakalè, "Kèyaè, abdhina massra'aghina ana' è ka'dinto, ngajhi ta' ngèjhing rèng ajunan, sè pentèng ana' abdhina èpangabdhiyâ è ka'dinto. Passra'aghi la, Kèyaè, jhâ' ro'-patoro'an. Kadhâng jhâ' pas ro'-patoro'. Cong, dâmma'a, Cong, entar ngajhi. Dâmma ngajhi? Kè, kakè dâmma Kè Abdurrahman nèko. Oh, iyâ, alè kè bâ' ro'-patoro' ana' nèko. Ènyeghep acan nè ro'-patoro'. Acan nèka ghi' mon matoro' orèng ta' endâ' bâu. Napa matoro' ana'? Passra'aghi ka kèyaèna kèyaè, abdhina massra'aghi ka ana'-ana' abdhina. Mon bâdâ ponapa ka'dinto parèng onèng abdhina siap abhânto. Kèng jhâ' bâs-talambâs ta' ka massra'aghi. Kadhâng jhâ' pas talambâs. Ta' langkong kèyaè, ana' abdhina èpassra'aghina ka ajunan, èpangabdhiyâ ka'dinto, èpasakola'è ka'dinto, èpangajhiyâ ka'dinto, abdhina pasra penno ka ajunan. Manabi ana' abdhina mellèr tokollaghi, manabi sala paènga'aghi, manabi kalambhina beddhâ jhâ'è'aghi, manabi sandhâlla pegghâ' mellèyaghi, bukuna rosak mellèyaghi. Por kèlat ta' ka pèttong lèmor, mon ta' dhâddhi kèyaè mon nga' dhika. Bânnya' kèyaè pensiun mon nga' dhika. Artèna napa? Bâdâ kapentingan è ka'dinto, ka'dinto tolongè kèyaèna, nyabis kèyaè pola bâdâ sè èbeccè'aghi, beccè'aghi. Bâdâ sè parlo èbhânto, bhântoaghi. Ghi' nyabis kèyaè jhâ' song-kosong, tè. Kadhâng ghun nyemmi mènta barokah, ta' bu-ambu song-kosong. Nyabis ka Kè Abdurrahman, "Empèyan ta' bherri'â pèssè, ta' napa abâs roko' Kè Abdurrahman, roko' napa sanèka?" Jhâ' pas ngampong roko' kèyaè, la tabâli' pèkkèr. Bânnè barokah, rèya. Yâ, ta' tao ko' roko' Kè Abdurrahman apa. Iyâ, jhâ' dhâri roko', kèng nyambi ponapa ta' sè bisa èkabelli roko' sanèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomer sèttong, mon terro dhâddhiyâ orèng sè molja, èngghi panèka kodhu ngalakonè dhamma, artèna palebur ngabdi ka ghuruna, palebur amolja'aghi ghuruna, palebur alatènè ghuruna. Moghâ-moghâ na' poto sè bâdâ è ka'dinto lebur ngabdi dâ' ka ghuruna. Amin. Allahumma. Sè nomer duwâ', mon terro dhâddhiyâ orèng sè molja, èngghi panèka kodhu ngalakonè wau. Ponapa wau? Wawul hawiyati wal haqiqati. Wau ka'dinto bângsa hu. Wal haqiqati bân bângsa hakikat. Ditafal wau sè bâdâ neng è dhamir rofa' nèka tatengngera dâri lafal hu bân tatengngera dâri lafal hakikat. Napa hu? Wau nèka bhunten hu dâri dhamir. Neng sorop, huwa, huma, hu. Coba, huwa, huma, hiya, huma, hun, anta, antuma, anti, antuma, ana. Nèka wau, wau nèka bhunto dâri lafal hu sè bâdâ ka'dissa'. Hu, hu nèka dhamir, dhamir sè andi' morji', artèna dhamir sè andi' pamolèyan. Molaè ka ka'dimma, huwa hadirun fid dhihni, parkara sè hadir, sè molaè dâ' ka atè. Artèna napa? Wal haqiqati bân wau hakikat. Artèna hu panèka mènangka dzikir sè cekka', sè mancorong bâdâ dâlem atè. Mangkana ulama kadhâng adzikir, "Hu Allah." Bâdâ nga' nèka. Nèka nodhuwaghi dâ' ka hakikat atè. Kèng kaulâ ta' abhâsa hu Allah, nèka èlmo hakikat. Napa ta' onèng, ghi bânnè ta' tao, kèng sampèyan tako' ta' paham. Tapè mon sampèyan maksa ta' napa, terro tao onèng napa bhunten, Pak? Terro onèng lagi? Hu nèka mènangka dzikir dâri atè, artèna cara nyoccè atè. Karna sabellunna atè nèka èsoccè'è, atèna kodhu èbukka' dhimèn. È dâlem kètab Al-Haqqu Huwal Matlub èsebbhuttaghi, "Faftah baba qalbika bimiftahi kaunika la ilaha illallah." Bukka' atèna bâ'na. Bukka' labângnga atèna bâ'na bi بمفتاح قولك لا إله إلا الله, kalabân can-bâcan la ilaha. Nèka kaangghuy mokka' atè. Dâ' remma carana mokka' atè, Kèyaè? Lengkepa atanya ka Kè Abdurrahman nèka. Mon ghulâ nerrangngaghi nèka lagghu' rè sè marèya, lagghu' temmo lagghu'. Sè nomer duwâ', فافتح باب قلبك، فافتح باب روحك بمفتاح قولك الله. Bukka' errohna bâ'na kalabân pabukka'an atè, kalabân bukka'an erroh, iyâ jârèya lafal Allah. فافتح باب سرك بمفتاح قولك هو. Bukka' labângnga essirra bâ'na kalabân tabukka' kalabân lafal hu. Nèka sèrèng kasaos. Korang jelas, Kèyaè, dina lebbi-lebbi bhâi. Ghi mon sampèyan maksa ta' napa, mon ghulâ ta' nerrangngaghi kanto, mator ka Kèyaè. Insyaallah èterrangngaghi. Mon Kèyaè nèka ta' nerrangngaghi, ta' napa ka roma. Angghep sami saprongsor nèka. Mon ka roma ta' osa bâ-ngibâ. Mon ka roma ta' osa bâ-ngibâ. La dâteng ka roma, ko' terro taowa la ilaha illallah, Allahu, terro taowa ko' nyabisa ka Kèyaè, ta' osa bâ-ngibâ. Sè pentèng bi'-nambi' saja. Kèjhâ' nambi' sandal. Lècèn berarti dia. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa intina hu nèka? Nyoccè'è atè ghulâ bân panjhennengngan, dâ' remma atè nèka sè soccèya, sè lorossa dâ' ka Allah Subhanahu. Soccè'è atè. Para walina Allah sè pas andi' pangkat wali, bânnè polana bânnya' dhikir. ما وصل أولياء الله تعالى إلى ما وصلوا بكثرة الأعمال، وإنما وصلوا بالآداب وحسن الخلق. Para wali sè pas andi' pangkat wali bânnè polana bânnya' dhikir. Bânnè polana bânnya' pasana, tapè sè pas andi' pangkat wali karana maloros atè, nyoccè'è atè, èpabhersè atèna dâ' ka Allah Subhanahu. Mon atè soccè, du'a napa bhâi mustajab. Mon atèna soccè, maca'a napa bhâi mustajab. Kor atè soccè. Ghulâ andi' carèta, Pak. Bânnè carèta nèka. Ghulâ nyarèta'aghi jhâman mangkèn saos. Ghulâ è Jember nèka andi' majhâdhi'. Majhâdhi' ka'dinto ta' patè tao maca Qur'an. Bânnè ta' patè tao, lakar ta' tao sakalè. Ghulâ andi' majhâdhi' dhu popo bân rèng seppo ka'dinto. Ta' tao maca Qur'an. Tapè tamoy nèka antri molaè ghu-lagghu sampè' kol 12 malem, antri rèng nyabis. Saamponna para' sèdhâ'â, sè majhâdhi' nèka manggil ghulâ, adhika'è ghulâ. Akhèrra ghulâ nyabis dâ' ka majhâdhi'. Dâpa' ka majhâdhi' ka'dinto mator, "Bâdâ ponapa, Paman?" "Cong, engko' manggil bâ'na rèya kèng karna engko' terro noronaghina èlmo dâ' ka bâ'na. Èlmo rèya dhikkiran sè bisa mustajab, mon èbâca rèya bisa mandhi, bisa karamat. Kor bâca, Cong." Nèka du'ana Paman, dhikkirna Paman. Saè dhikki' ta' èbâca bân sampèyan ta' napa. Dâremma dhâbuna, "Napa sè èbâca Paman ma' bisa mandhi?" ca'na ghulâ. Paman adhâbu, "Mon terro mandhiyâ, Cong, bâ'na maca Supannaka èko." Ghulâ kèr-pèkkèran, apa Supannaka? Ghulâ kè nga'-ngènga'è Qur'an neng è kètab adâ' bâcaan Supannaka jâtè. Ghulâ mator ka Paman, "Napa Supannaka nèka, Paman?" "Arowa, Cong, Supannaka rowa. Enten lengkap adâ' remma. Arowa, Cong. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Adhu, ma' sala kabbhi. Coma nèka orèng loros, atèna loros ka Allah. Akhèr ghulâ kèr-pèkkèran, "Iyâ, sala, kèng karna atèna loros ka Allah, soccè ka Allah, nyoccèyaghi atè malolo, ta' kasala mandhi ajâ." Èbâca sanapa nèka, Man? La bâca sèbu, Cong. Èngghi, ghi ghulâ akhèr èkabâca sèbu, kèng ta' maca Supannaka mon ghulâ. Jhâ' ponapa jhâ' sala nèka. La nèka bisa mandhi. Malè sèttong bâkto bâdâ tamoy, Pak. Bâdâ tamoy. omor nèka nyabis ka paman. Ta' langkong, Kèyaè, ana' abdhina sakè' anyo'on barokah du'ana. Akhèrra bân paman nèka bâdâ ghulâ nè. Ngala' Kèyaè, pas sapa? Èbâca, èpasanta. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya, Cong. Kèbâ molè, ènomaghi ka ana'na, insyaallah bârâs. Èngghi Kèyaè èbhâkta bi' orèng, ènomaghi ka pottrana, sanèka contona. Mon ta' èbhârengngaghi, ta' kèngèng malarat. Ta' èbhârengngaghi nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana' nèka pas bârâs ongghu. Langsung bârâs. Saamponna paman nèka sèdhâ, tadâ' omor, matè ca'na ka'dinto. Ma' pas bâdâ orèng ngoca' kabbhi èlmona bâgi ka Ra Asis kabbhi dhin kèyaè rowa èko. Palèng laghi' Ra Asis sè mandhi rowa èko. Ta' man sanèka bâdâ orèng sakè' polè mèntar ka roma nyambiyaè, Pak. Ta' langkong ka'dinto, Ra. Apa jâ' ana' ka'dinto sakè'? Nyo'ona du'ana, "Oh, iyâ, ngala' kèyaè bân ghulâ, ta' maca sèttong, ghulâ maca 1000, Pak." "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Maca 1000, tiopaghi. Langsung èbâghi, "Ya, bâghi ka ana', bârâs, ya." Ta' ngoca' insyaallah, ghulâ jâ' dâdât ngodâdât bân apok-lopok. Tidak, insyaallah, napa? Molè, bârâs ana' bân, èngghi, Ra, ya, molè. Ollè 2 arè katemmo bân. Dâ' remma ana' bârâs. Alhamdulillah, barokana ajunan. Bârâs, ya, jhân parah. Apa bânnè bârâs, aku saimpus. Ghulâ kèr-pèkkèran, can-bâcana padâ, teppa'an dhing ghulâ, bânnya'an dhing ghulâ, mè' ghi' kala mandhi. Anapa ma' bisa kala? Sabâb atèna kala soccè, kala bersè dâ' ka paman ka'dinto. Mèla ka'dinto para bapa', para ibu, ta' tao ngajhi, ta' tao maca kètab, sampèyan jhâ' mangmang, sè penting ajhâr carana nyoccè atè, insyaallah mon adu'a ka Allah bhâkal dhâddhi du'a sè mustajab. Amin, Allahumma. Nomer 2. Di nomer 2, mon terro dhâddhi orèng sè molja, èngghi panèka kodhu ngalakonè wau. Nomer sèttong ngalakonè dhamma, sè nomer 2 ngalakonè wau. Allahumma sholli ala Muhammad. Ora para' sajjhâm nèka, pon. Terros. Sè budi terros. Ditorè, rapat kasategaan, ya. Dina, ta' napa. Mon la terros, siap nèka umpama ghulâ abidanto sajjhâm aghi, Pak? Sampè' maghrib siap? Nah, nèka tandhâ-tandhâna sè rang-rang solat dhuhur. Mon pangajiân sampè' maghrib, dâ' remma sè abhâjâng, tè. Ta' kala pangajiân, bhâjâng, bhâjâng, bhâjâng. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomer sèttong kodhu ngalakonè dhamma, artèna palebur ngabdi dâ' ka ghuruna. Sè nomer 2 kodhu ngalakonè wau, artèna atè kodhu pasoccè, pabersè è dhâlem ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu. Sè nomer tello' nèka ngalakonè alif. Ponapa alif? Alif ka'dinto al-aliful wahdah. Èsebbhut è dhâlem kètab Al-Insanul Kamil fi Ma'rifatil Awail wal Awahid, karanganna Syekh Abdul Karim bin Ibrahim Al-Jaili, pèyo'on Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Dhâlem neng kètab Insan Kamil, aliful wahdah allati halakat fihal kasratu wa lam yabqa laha wujudun biwajhin minal wujud. Alif nèka noduwaghi sèttong parkara, walaupun laènna rosak, laènna matè, tadâ' carètana alif matè. Non matè, ebba' matè, etta' matè, alif matè, ba' a. Tapè mon ebba' matè, alif ta' nemmo. Nyarè neng Al-Qur'an, nyarè neng è kètab, tadâ' carètana alif. Dhâ' mon bisa enga' alif nèka ta' tè-matè, salalu loros ka Allah, alif nèka ta' matè, loros. Adâ' alif nun sanèka sobung, kecuali alif lafinah. Alif tadâ' alif milu. Alif loros, sèttong ta' pernah matè. Enga' nèka jhughân dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, mon terro ètarèma'a du'ana sareng Allah, terro dhâddhi orèng molja, maka atè kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' pamatè, paloros padâna alif ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu. Allahumma sholli ala Muhammad. Padâna alif ta' tè-matè, artèna atè nèka salalu enga' adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sambi ngarè', sambi macol, atè pagghun adzikir, pacolla bisa dhâddhi tasbih, arè'en dhâddhi tasbih. Sambi ngarè', Allah, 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 Allah. Ènyatè, Pak. Sambi macol, Allah, Allah, insya Allah bâkona bisa bhâghus. Atèna tapè sè maca, mon lèsan ta' osa. Mon pajhâlân sampèyan lèsan sè maca, Allah, Allah. Ètemmo bi' tatangghâna, sapa sè serrep parolè? Dikaangghuy maèlang fitnah, atèna saos padzikir, Allah, Allah, Allah. Atè ka'dinto padzikir. Moghâ-moghâ tan-tarètan terros èpadzikir atèna sareng Allah. Amin, Allahumma. Langkong-langkong è bâkto asholat, lèsan ngadhep dâ' ka Allah, atè jhughân kodhu ngadhep ka Allah. Dâ' remma carana ngadhep, atè jhâ' papegghâ' adzikir Allah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sè lèsan. Atè Allah, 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 Allah. Mon atè ta' èpadzikir, salput. Posang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sapèna monyè, "Himay." Ta' pas ngoca', "Adhu, ta' èpakan nèko bân sapè." Ah, cora' rebbhâna karè sakonè'. Apa ngarè' engko' ghellâ', apa tang binè sè ngarè' engko'? Tè abhâjâng sambi ngarè' nèka. Mèlana ka'dinto atè padzikir ka Allah. Walaupun neng è kètab mon kaangghuy terro khusyuk è dâlem sholat, tadabburi lil makna, kodhu kèr-mèkkèr ma'nana. Nèka kaangghuy orèng sè alèm, Pak. Mon ghulâ bân sampèyan mèkkèr ma'na, posang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kèr-pèkkèran, apa ma'nana rèya? Apa cora' ko' enga' sabbhân enjâ' èkowa? Ta' bisa. Dhâddhi la cokop atèna padzikir Allah, Allah, panerrangan ka'dinto èsebbhut è dâlem kètab Al-Anwarul Qudsiyah karangnga Imam Sya'rani radhiyallahu anhu. Di atèna padzikir Allah, Allah. Mangkana bân ulama ènyajhâri, mon bisa mon asholat nèka, Pak, angghuy kodhu soccè, jhâ' ngangghuy kalambhi sè bâdâ tolèsanna. Malè ta' èbâca bân tatangghâna. Abhâjâng è masjid, mala kadhâng pas neng bunadhâ. Neng bunadhâ, mala kalambhina bâdâ tolèsanna. Allahu Akbar. È budina abhâjâng. Allahu Akbar. Khusyuk ghâllu, abi-abi mella'. Ah, obat nyamuk bakar. Di samping maca buku, obat nyamuk bakar. Ah. Mangkana ca'èpon ulama, mon bisa masjid, mosolla, jhâ' berri' bhâr-ghâmbhâr, bahkan jhâ' berri' kalender, panangghâlân, ta' ènggi? Jhâ' pasèng panangghâlân, Pak. Tako' sala maca. Allahu Akbar, masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Pas lèrèk maju. Kalender taon 2020. Apa ko' andi' rèya? Apa enjâ' èko? Lha nèka jhâ' patè angghuy kalender nèka. Sabâ' malè ta' kèr-pèkkèran. Mala orèng bâdâ sè ta' patè ghenna, Pak. Mon ta' ghenna, kadhâng kalambhi coblosan èkèbâ ka masjid. Abhâjâng neng bunadhâ, Allahu Akbar. Sè budi abhâjâng, Allahu Akbar. Coblos nomer 9 nèka. Empon sambi abhâjâng sambi nyoblos. Nèka bânnè ta' sah, ta' samporna, bânnè ta' ètarèma. Mon soal ètarèma, ta' ètarèma, kaulâ bân panjhennengngan tadâ' sè tao. Atanya ka kèyaè kamma bhâi, ètarèma kaulâ kèyaè solat napa bhunten, ta' kèra bâdâ sè tao, tapè mon essa ta' essa na' tao. Poko' teppa' korang sarat wudu, korang sarat solat, jelas ta' essa. Tapè mon ètarèma ta' ètarèmana, wallahu a'lam bissawab. Tadâ' sè wani. Allahumma sholli ala Muhammad. Di atè latèyan loros, maka para ulama lambâ' nèka loros atèna. Bânnya' sè ros-loros. Sehingga ulama nèka kadhâng can-bâcana sala, bâdâ sè korang teppa' karna loros, nèka yakin ka Allah mandhi. Mala riwayat sè Kholil, Pak. Mon can-bâcan nèka kadhâng sè Kholil enga' sè ta' teppa'. Kaulâ nèka ollè carèta dhâri ghuru dhân kaulâ. È sèttong bâkto Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Bhângkalan sè èziyaroè kassa' iki. Syaikhona Khalil nèka kaonjhângan dâ' Dâjâ Beliga. Dâpa' kaonjhângan ka'dinto kèyaè nèka bânnya'. Pas Syaikhona Khalil èpakon Fatihah. Karna èpakon Fatihah, Syaikhona Khalil nèka ta' mèkkèr can-bâcan. Ghun paloros atèna, langsung èkalamè. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Pokokna peng-krepeng Syaikhona Khalil. Dicak kèyaè sè laèn. Ah. Ma' korang teppa' cora' bâcana Syaikhona Khalil lè. Cora' ghun tèngghi dârâjhâddhâ bâcana ta' patè teppa'. Coma Syaikhona Khalil nèka orèng sè soccè atèna, loros atèna ka Allah, èpèrèng kèyaè sè ngoca', Syaikhona Khalil sabbhâr, "Alhamdulillah, ko' èkoca' ta' tao apa." Asokkor Syaikhona Khalil. Saamponna palèman dhâri onjhângan ka'dinto, Pak. Dâpa' ka tengnga jhâlân kaonjhângan, kèyaèna abhâreng Syaikhona Khalil, kèyaè kabbhi nèka sè alim, sè ma'alem nèka pas dâpa' tengnga jhâlân pas ènyambâ' macan. Hou, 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 nyambâ' macan. Takerjhât kabbhi, "Adhu, macan rajâ." Sè can sè laèn, "Ayu can-bâcanè malè buru macan." Akhèrra pas sè orèng sè dâ'-ngadâ' ghellâ' sè ngoca' è Syaikhona Khalil, "La engko' sè maca'a, engko' palèng teppa' tajwidda ta' ngeddhing can-bâcan." Tamba neng-nyaddhâ. Ta' gung-nanggung langsung maca Yasin. Pas nang ngabâs ka macan sana. "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim." Dâpa' ka bâcaan siratil mustaqim, èghâuni bân macan. Hung, langsung takerjhât, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Yasin dâpa' ka Fatihah. Jhâ' ta' yakin ghun polana ngandhâllaghi teppa' bâcaan. Ètegghu' bân kèyaè sè nyorot-nyorot salbut bân lè. Èngghi nyontal kabbhi bi' macan. Nyandher sèttongnga, "Ya engko' satèya sè ngamangan lèya macan." Pas kèyaèna negghu' kènèng sanèka, ngadhep ka macan. Langsung maca shalawat nariyah. "Allahumma sholli shalatan kamilatan," èghâuni bân macan. Hung, Kalimantan Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Selatan. Dâpa' ka Kalimantan. Shalawat nariyah dâpa' Kalimantan. Anapa? Atèna korang loros dâ' ka Allah. Marè sapanèka la pas ngoca', ta' langkong Syaikhona Khalil. Laènna nèka maca macan ta' buru pola sampèyan nyoba maca èko. Syaikhona Khalil ajâwâb, "Can-bâcan ghulâ ta' patè teppa', tako' lopot ènyontal bân macan." Bhunten Syaikhona Khalil torè bâ'-cobâ. Ajâwâb Syaikhona Khalil, "Molaè ghi' kana' ghulâ ta' pernah bâ'-cobâ'ân, buat ana' ko' coba-coba èko." Dhâddhi Syaikhona Khalil ta' pernah bâ'-cobâ'ân, yakin ka Allah. Bhunten Syaikhona Khalil sampèyan èngghi, kèng jhâ' sala'aghi mon lopot èko. Napa nyandher Syaikhona Khalil ta' paè tegghu' cèthagghâ macanna? Mungkin bukan ghun sanèka. Nèka langsung ètegghu' cèthagghâ macan bân Syaikhona Khalil. Pas ngoca' Syaikhona Khalil, "Hi macan, engko' rèya mahlokka Allah, bâ'na rèya mahlokka Allah, mara jhâ' salèng sala, jhâ' salèng la-sala'an, mayu bâ'na ondur." Langsung macan nèka asojud ka Sayyidina Khalil, langsung buru sè macan nèka, Pak. Èbâca nèka, ghun èbâca sanèka. "Hè macan, bâ'ân mahlokka Allah, engko' mahlokka Allah, mayu jhâ' salèng la'-sala'an, bâ'ân buru." Buru macan nèka, Pak. Dhâri yakinna Sayyidina Khalil. Dhâddhi, mon lagghu' ompama sampèyan ajhâlân tèng malem, katemmo bân macan, nèka bâca, Pak. Semma'è macanna ngoca', "Hè macan, bâ'ân rè mahlokka Allah, engko' mahlokka Allah, mara bâ'ân buru, sampèyan buru kadhâng." Jhâ' dhâddhi burun macanna kalè tolang jhâ' la. Tahlil pèttong arè. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka dhâri lorossa atèna Sayyidina Khalil, can-bâcanèngan nèka bisa maburu macan. Napa nèka ghun Sayyidina Khalil? Bhunten, asalkan sampèyan yakin dâ' ka Allah, walaupun sampèyan nèka orèng biyasa, kor atèna loros, soccè, insyaallah du'ana ètarèma sareng Allah Subhanahu. Napa carana nyocè atè? Ghellâ' kassa' pabânnya' adzikir kalimat tauhid è dhâlem atè. "Qul la ilaha illallah," nèka dhâbuna Syekh Abdul Qadir Jailani, èsebbhut è dhâlem kitab Fathur Rabbani. Syekh Abdul Qadir adhâbu, "Qul la ilaha illallah bilisanika tsumma biqalbika tsumma bilisanika." Maca bân la ilaha illallah biqalbika, kalabân atèna bâ'ân, tsumma bilisanika, pas bâca kalabân lèsanna. Artèna, atè paadzikir kadhâ', pas pakalowar ka lèsan. Nèka dzikir sè palèng bhâghus. Dzikir sè palèng bhâghus bânnè dhâri lèsan èpasoghi ka atè, Pak. Tapè dhâri atè èpakalowar ka lèsan. Sombher sè bhâghus, aèng sè bhâghus, bânnè so dhâri jeddhing èpaso'aghi ka somor. Tapè somor aèng sè bhâghus, aèng somor èpakalowar ka jeddhing. Enga' nèka dzikir sè palèng bhâghus, dzikir atè èpakalowar kalabân lèsan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè terakhir, terakhir nèka ghi, Pak. Pas langsung toron ta' èngghi. Sè terakhir, mon terro dhâddhi orèng molja, èngghi panèka kodhu ngalakonè non. Nomer sèttong ngalakonè dhammah, artèna palebur aladhinè ghuruna. Sè nomer duwâ' ngalakonè waw, artèna pabersè, pasoccè atèna. Sè nomer tello' ngalakonè alif, artèna paloros atèna. Sè nomer empa' ngalakonè non. Napa non? Nonul ananiyah. Non sèpat kamanossaan. Sèpatta manossa li khurujihi minal fana ilal baqa. Panèka kodhu pakalowar sèpat ka'dinto, sopajâ sè ngarosak atè ka'dinto bisa èlang, ilal baqa, nojjhu dâ' ka langghengnga dzikirra atè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Atè panèka pacè' langghengnga adzikir. Karna mon atè ta' adzikir, atè nèka pas èmèsè tek-rettek laèn, akhèrra atè nèka pas wes-wes. Dâlem maca èlmo nahwu, è dâlem kètab nahwu èsebbhuttaghi, "Ka'anni tanwinun wa anta idhafatun, fa in ma tarani la tahullu makaniya." Ka'anni tanwinun, kaulâ nèka tanwin. Napa tanwin? Dzikrullah. Wa anta idhafatun, sampèyan nèka idhafah. Napa idhafah? Maujud siwallah, tek-karettek salaènna Allah. Ka'anni tanwinun wa anta idhafatun, fa in ma tarani, mon sampèyan nèngalè kaulâ, la tahullu makaniya, sampèyan ta' ollè neng-enneng è kennengngan kaulâ. Artèna, mon bâdâ tanwin idhafah nèka kalowar, mon bâdâ idhafah tanwin nèka sè kalowar. Mon atè èssè dzikir ka Allah, tek-karettek dâri sètan, dâri cem-macemma kalowar, tapè mon atè ta' adzikir, sètan pas ju'-toju' neng-enneng è nyadhâ. Dâlem dhâbuna Imam Ghazali è dâlem kètab Ihya Ulumuddin, bân jhughân èsebbhut è dâlem kètab Minhajul Abidin, "Inna syaitan jasimun ala qalbi ibni Adam, idza dzakarallah khanasa, wa idza ghafala waswasa." Songghuna sètan jârèya ju'-toju' bâdâ è atèna poto Adam. Mon poto Adam jârèya adzikir, sètan buru sampè' tong-tapenthong. Tapè mon atèna ta' adzikir, bhâkal èpawaswas atèna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah minha. Dhâddhi waswas atè mon ta' èpadzikir, maka kaangghuy andi' kayakinan atèna paadzikir dâ' ka Allah. Samponna adzikir pas adu'a ka Allah, mènta ka Allah, adu'a dâ' remma sè dhâddhi orèng molja, dâ' remma sè terro tekka hajhât dhunnya akhèrat, mènta ka Allah. Ngangghuy napa mèntana du'a? Osa Arab, ta' parlo Arab, Pa', mon ta' tao bhâsa Arab, Madhurâ padâ. Jhâ' teng-matètteng rebbhu'ân ngangghuy bhâsa Arab, mon ta' tao artèna tako' lopot. Bâdâ sabbhân orèng, Pa', tamoy è roma, adu'a neng è mosolla, ngara ta' patè tao Arab pas adu'a. Nyabis kaulâ mator, "Kèyaè, ngamponga solat," èngghi asolat. È roma. Marè asolat ta' pas adu'a jhung sangka'an. "Allahummarzuqna minal bala'i wal fahsya'i wal munkar." Ta' tao artèna nèka. Kèng teng-matètteng ngangghuy Arab. Napa artèna? "Allahummarzuqna minal bala'." Ya Allah, abdhina parèng rejhekkè dâri bânnya'-bânnya' bhâlâi. Cèpo' bhâlâi ta' bâ. Du'ana sala. Ta' osa ngangghuy Arab, mon ta' onèng Arab, Madhurâ padâ. Ya Allah, sapanèka jhâng-lajhâng. Marè alhamdulillah, maos shalawat pas adu'a. Ya Allah, pamolja'aghi abdhina sakalowarga dhunnya akhèrat, patekka'aghi hajhât abdhina sakalowarga dhunnya akhèrat, pasalamet abdhina sakalowarga dhunnya akhèrat. Cokop tello' nèka, pon. Molja, tekka hajhât, salamet, napa sè èpènta polè? Adâ'. Tello' nèka cokop. Dhâddhi, tello', ya Allah, pamolja'aghi abdhina sakalowarga dhunnya akhèrat, patekka'aghi hajhât abdhina sakalowarga dhunnya akhèrat, pasalamet abdhina sakalowarga dhunnya akhèrat. Cokop. Kèng mon cokop, Pa', jhâ' toro'aghi, Pa'. Èngghi pas adu'a kol makakkol, "Ya Allah, pamolja'aghi abdhina dhunnya akhèrat." Arè du'ana Kè Asis, ghellâ'. "Pamolja'aghi abdhina dhunnya akhèrat. Patekka'aghi hajhât abdhina dhunnya akhèrat, pasalamet dhunnya akhèrat." Cokop, ya Allah. Mon cokop jhâ' angghuy, Pa'. Mon sampèyan ngoca' cokop, tako' èjâwâb bân Allah, "Iyâ, mon cokop, ta' osa apa, iyâ." Iyâ, ta' ollè pa-apa, kan sanèka. Dhâddhi cokop mon nga' nèka, Pa'. Abhâsa, kol abhâsa, "Ya Allah, ajunan." Mon tao, iyâ, mon ta' tao, jhâ' teng-matètteng ta' abhâsa. Adhu, ko' todus, ko' ta' tao abhâsa, kèng ko' matètteng ka Allah, dinah la du'a, la opot teppa' apa ca'na Allah, pas du'a ompama. "Ya Allah, moghâ-moghâ, Ghustè, abdhina mamora rejhekkèna ajunan." Tabâli' mon ta' tao. "Moghâ-moghâ abdhina nyapora ka dhusana ajunan," nèko. Allah sè sapora. Dhâddhi ta' osa teng-matètteng. Karna lakar bâdâ orèng nga' nèka, kadhâng bâdâ orèng nyabis ka roma. Tarèng ngoca' ka ghulâ, "Kèyaè, ta' langkong, Kèyaè, ajunan budhu ka'dinto èko." Ghulâ la kèr-mèkkèr, ghilâ neng-enneng bhâi ghulâ. Èngghi, Pa', èngghi, sanèka. Dhâddhi ghulâ sè ngoca' budhu. Saporana kèya abdhina ta', ajunan ta' pernah ngajhi cè' budhuna kèyaè èngghi. Ghulâ ta' kapra orèng. Maka mon ta' tao bhâsa, kala' sabiyasa, "Ya Allah, pamolja'aghi ghulâ dhunnya akhèrat," ta' lampang, pon. Pamolja pas patekka'aghi hajhât kaulâ dhunnya akhèrat, ya Allah. Pasalamet kaulâ dhunnya akhèrat, cokop. Mon ta' tao sakalè, kè ta' tao ngoca' kaulâ, ngoca' bâ'ân engko', bâ'ân engko' ollè adu'a ka Allah. Ompama ngoca' bâ'ân ka Allah ollè, kèyaè. Lah, nèka pas rèpot saja. Ngoca' ollè dâ' remma ta' abhâsa rèya. Ngoca' ta' ollè, pas ta' adu'a sakalè. Angghep nèka ollè tong-ontongan. Ollè tong-ontongan bânnè ollè ongghu, ngghi. Èngghi, lo. Dhâddhi bagi sè ta' tao parbhâsan ollè. Kèng nèka tong-ontongan nèka. Kèng jhâ' pas du'a è masjid, ghi, Pa', mon ta' bhâsa la du'a è kamar bhâi, tek-ngètek. Jhâ' pas neng masjid, neng-neng è kamar cangkolang. Cangkolang ghi sadhâjâ. Napa toju' sanèka nèka, ajungkong sengaja, mon la ta' tao abhâsa, songko' pamiring sanèka. Padu'an, "Ya Allah, engko' lo' tao abhâsa, ya Allah. Engko' rè malarat pamolja'aghi, ta' iyâ? Engko' rè mèskèn sènga' pasoghi'aghi, sènga' hèdâ jhâ' co-ngoco ka èson." Ollè, ollè mon la ta' tao sakalè. Iyâ, mon tao abhâsa dhusa, Pak. Ta' ollè gitu. Iyâ, mon sè ta' tao ta' napa nèka, sènga' jhâ' padu'an è masjid, tao ètampèlè gitu, ta'. Ya Allah, engko' lo' tao apa? Nyèntar è dhâk-ngodâ jhughâ mon ta' tao molè. Èpegghung è dhâk-ngodâ. Dhâddhi nga' nèka. Dhâddhi du'a ta' osa anu, tapè yakin ghulâ mon è ka'dinto mestè onèng abhâsa, ta' ènggi? Ta' kèra bâdâ sè ta' tao abhâsa, mestè tao kabbhi. Tapè mon bâdâ amè' bâdâ ta' tao abhâsa, pas du'a neng masjid nga' nèka, "Ya Allah, engko' lo' tao ta' apa ta' iyâ?" Nèka jhâ' parlo, jhâ' ghir-ghighiri polana, Bu. Pas padâ remma kèyaè jhâ' padâ remma, pas atèng royong ontallaghi ka songay. Kala do'en sakalè, sara ghâllu. Allahumma sholli ala Muhammad. Saka'dinto bisaos, Pak, mator dhân ghulâ. Molaè ghellâ' manabi bâdâ kasala'an atabâ kalopotan dhân ghulâ nyo'on sapora ta' ènggi. Manabi bâdâ bhendher, moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè barokah, tor abarokaè, dhâddhi èlmo sè manfaat, tor amanfaatè. Manabi bâdâ sala'an, samoghâ èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Kaulâ andi' bâgiyân duwâ'.